我大呀？ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan selamat beraktivitas buat kawan-kawanku semua. Kembali lagi bersama saya Selos YDS, channel yang selalu memberikan informasi-informasi seputaran dunia pelancong. Jadi kali ini saya mau masuk ke Malaysia melalui bandara jadi, dari kemarin banyak sekali yang bertanya, "Apa syarat masuk Malaysia melalui bandara?" Ya, jadi kali ini mau masuk ke Malaysia melalui bandara. Ya, jadi untuk sebelum itu, tolong bantu like dan subscribe, dan nyalakan tombol loncengnya agar kawan-kawan tidak ketinggalan informasi ketika channel ini mengupdate video yang terbaru. Oke, sudah mau terbang ya? jadi penumpangnya tidak ramai ya jadi syarat masuk ke Malaysia ya melalui bandara syaratnya apa aja kira-kira jadi syaratnya itu tidak ada ya kita masuk ke Malaysia kita melewati bandara mau dari bandara Surabaya Soekarno Hatta dan sebagainya itu syaratnya tidak ada ya cuma kita harus ada persiapan yang harus kita siapkan untuk syaratnya itu jadi persiapan yang pertama ya persiapan yang pertama kita harus mempunyai paspor paspor umurnya harus lebih dari 6 bulan kalau kurang dari 6 bulan nanti pasti kena tolak atau ketak tendang di negara tujuan yang kedua kita harus membawa uang uang jajan atau uang untuk biaya hidup kita itu di negara tersebut contohnya satu ribu ringgit ya kita harus membawa uang satu ringgit untuk biaya hidup kita di negara Malaysia yang ketiga kita harus mempunyai bookingan hotel ya itu tip biar aman masuk ke Malaysia atau anti gerak tendang kita wajib membooking hotel harganya pun gak mahal 700an dia jadi berhubung kita masih di Indonesia jadi kita booking, bookingnya itu melalui aplikasi Traveloka ya jadi silahkan kawan-kawan memboking hotel itu di Traveloka dia punya harga gak mahal cuma 700an jadi perlu kalian ingat juga ya kalau kita memboking di Traveloka dia punya harga itu semacam ini dia 782.600 03 rupiah jadi yang kita transfer uangnya itu segitu ya jangan melebihi dari segitu ataupun kurang dari segitu nanti kodenya itu nggak bakalan keluar jadi kalau dia punya harga segitu jadi kita harus transfernya pun segitu ya kalau kurang atau lebih itu nggak bisa nanti yang keempat kita beli tiket ya beli tiketnya tuh terserah kalian ya mau beli tiket PP ataupun sekali jalan karena kalau aku sekali jalan jadi kalau masalah tiket tuh jarang dipertanyakan kita mau beli tiket PP ataupun tiket sekali jalan berhubung kemarin tuh banyak sekali ya kawan-kawan yang kena tendang di bandara ya jadi kita beli tiket aja sekali jalan gak masalah kalau ditanya kalau masalah tiket beli tiket PP apa enggak ya ngomong aja sekali jalan takutnya kena tendang kayak orang-orang itu kalau kena tendangan tiketnya hangus itu, jadi kita memboking sekali jalan pun nggak papa. Tapi untuk hotelnya ya, untuk hotel kita wajib memboking itu. Itu untuk tipnya. Hotel itu wajib. Kalau kita beli tiket sekali jalan, kalau aku beli tiket di Traveloka ya, kalau dari Batam ya, dari Batam ke Malaysia itu dia punya harga itu cuma satu juta tiga ratusan jadi saya beli tiket sekali jalan lagian pun di bandara pun gak ada pertanyaan di situ ya beli tiket sekali jalan maupun beli tiket PP mau di imigrasi Indonesia maupun di Malaysia itu sama aja kemarin tidak ada pertanyaan masalah tiket kawan-kawan pun sama juga aku tanyakan kawan kawanku ini juga pun sama nggak ada pertanyaan masalah tiket ya cuma kalau hotel tuh wajib ya kita booking ya namanya orang mau melancong atau mau jalan-jalan atau liburan ya itu hotel wajib dia ya, punya harga segitulah ada yang 500an juga jadi kita bookingnya itu melalui traveloka ya kalau kita booking melalui traveloka nanti kan kita bisa ditunjukkan itu ketika kita masuk di imigrasi Indonesia bahwa kita mau liburan ke sana kita tunjukkan kalau bahwa kalau kita itu sudah memboking hotel ya jadi imigrasi itu percaya sama kita kalau kita itu bahwa mau liburan ke Malaysia itu hotelnya nggak jauh dari KLCC itu di depan Menara 2 itu harganya cuma 700an ada juga yang harga 1 juta 300an juga jadi kita mengambil hotel yang paling murah ya harga 700an jadi persiapan yang perlu kita siapkan cuma itu aja ya Ketika kita mau melancong ke Malaysia Terus kalau ditanya sama imigrasi Indonesia maupun imigrasi Malaysia ya kalian jawab kayak gitu Kalau kalian pengen jalan-jalan ya jawab aja jalan-jalan ataupun liburan Tujuannya kemana kalian harus tahu Kalau mau liburan di KLCC ya KLCC pengen tengok dua menara itu kan Uh, perlu kalian tahu juga ya jangan lupa kalian tuh uh, mendownload yang aplikasi yang Grab ya untuk transportasi di Malaysia kalau kita naik Grab itu lebih murah daripada kita kita naik taksi kalau kita naik taksi itu harganya lebih mahal, kalau kita, harganya lebih mahal. kalau kita naik Grab ya lebih murah 50% daripada taksi kadang 40% dia punya harga kalau dari Klia itu ke KLCC itu kita naik itu cuma 35 itu mabang paling mabang paling mahal daerka, kadang 29 kadang 28 gitu ya di atas, buat kawan-kawan yang untuk harga grab kalau kita untuk transportasi para atau para anda, buat kendaraan jalan-jalannya -jalan itu kami merasa senang bersama Anda dan dapat berjumpa Kalau dari imigrasi pertanyaannya kayak gitu aja ya Tujuannya ke Malaysia jodohan tuh mau ngapain gitu ya? Kalian jawab tujuan kalian tuh mau ngapain di sana. Gitu. Jadi, untuk informasi kayak gitu hari aja hari ya, buat kawan-kawan ya. Kalau informasi ini kurang jelas atau kurang gimana silahkan komen di bawah ya aku doakan buat kalian semua yang pengen liburan atau pengen jalan-jalan aku doakan sukses tanpa ada hambatan berjalan dengan lancar ya oke ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh akhirnya sudah sampai It was a pleasure to you on board to look forward to serving again soon. On behalf of Air Asia Indonesia, Captain Muhammad Sahadi. Vice-Officer Nilo Prihatini, and rest of crew members would like to say thank you for choosing AirAsia and welcome to Kuala Lumpur.